This episode of PCMTL was made possible by MontrealRacing.com because you saw it first on MontrealRacing.com, and Minimoto of Canada. Genuine Minimoto Canada parts for your genuine Minimoto Canada pocket bike. Do you hear me now? You hear me? You hear me? Do you hear me? You hear me? Put it where your cleavage is. Put it back where it was there. Bonjour tout le monde, je m'appelle Jen. Comme vous pouvez le constater, j'aime beaucoup ça travailler, faire des promotions, des photos. Puis ma vraie profession dans la vie, c'est être barmaid. Mais c'est ça. Donc ma devise, c'est pour dépenser, il faut travailler beaucoup, mais il faut faire le party aussi. Donc j'essaie de joindre l'utile à l'agréable puis avoir du fun dans tout ce que je fais. Ma crème glacée préférée, c'est au chocolat. Chocolaté. Mon vin préféré, c'est le vin blanc. Puis à chaque fois, je dis au serveur, oui, no blanco, por favor. Puis j'ai dit, il faut que mon verre soit toujours plein. Hi, my name is Chelsea. I'm 18 years old. I like snowboarding. I like cars, obviously. I love dancing. I love going out with my friends. I love going out on the town in Montreal. It's the greatest city ever. I have a dog. His name's Sparky. He's white and small, and he's cute. My favorite clubs, let's see. We've got Central Station, we've got Foreplay, Systems, Jet, Exit. Montreal is the best place if you want to go clubbing. The best place. Hi, I'm Stephanie, and I have a dog. It's a pit bull and a beagle, and her name is Princess. She likes to play. Yes, that's my best friend. She's your best friend. She's my best friend. Okay. And my lover. No, I'm joking. She's just my best friend. And I fight a lot with her because she gets really annoying. Like, I finished the milk, so she freaks on me. She actually she did. Or hot water, because I used all the hot water. Hi, my name is Samara. I'm 19 years old. I model for Bottom Out. Yay! I love hockey, love it to death, played it all my life. My best girlfriend sitting right there in the black, and Steph. I love Montreal, I live here my whole life. It's the best city in the world. And whoever comes clubbing in Montreal, which is the best thing to do when you're in Montreal, go to Club Foreplay or Club Central Station. My bedroom, well, the good Charlotte, poster Joel Madden, and Jesse James. Got my belly button pierced just so I could have the West Coast Choppers belly button ring. Yeah, and Jesse James. I'm obsessed with West Coast Choppers.
Vanessa Blouin. Je suis Miss Hawaiian Tropic Canada 2005. Dans la vie, moi, je suis mannequin pour la Senza Parasco. À part ça, j'aime le chocolat. J'ai un petit chat qui s'appelle Alaska. Et j'aime beaucoup magasiner et j'aime beaucoup voyager, ce que je vais faire beaucoup cette année. Fait que, ben, c'est ça. Je m'appelle Mélissa Butler, j'ai 19 ans, je travaille pour les car shows, j'adore les car shows, j'étudie en psychologie à Québec, je demeure à Québec, puis j'aime voyager, j'adore tout ce qui est tuning, puis c'est ça en gros, là, je suis une fille qui aime beaucoup la photo, ça fait 3 ans que je fais de la photo, puis j'ai fait plusieurs magazines, Summum, Québec Tuning Mag. J'ai fait aussi le calendrier Québec Tuning, puis j'adore ça. J'ai pas voyagé beaucoup, j'ai voyagé plus dans le Québec. Là, je suis une fille qui voyage comme vraiment beaucoup dans le Québec. J'aime ça, la nature, j'adore vraiment tout ce qui parle de plein air, puis le camping, vraiment tout. Là. Oui, j'adore pêcher, oui. Mon Dieu. Mettons 2 pieds à peu près, là, 1 pied et demi, 2 pieds, le plus gros que j'ai pogné, là, avec ma famille surtout, là. Mon nom, c'est Émilie Claveau. J'ai 18 ans. Je viens de Québec, qui occupe mon temps présentement. Je vais à l'école au cégep à Québec. J'étudie en langue. Ce que je fais souvent de mon temps libre, j'aime faire des activités dehors, surtout l'hiver, comme du snow, du patinage. J'ai fait du patinage artistique longtemps. Ce qui occupe beaucoup aussi, c'est le cheerleading. À Québec, je suis dans une équipe à l'université pour le Rouge et Or. Donc, ça fait quelques années que je fais ça. Moi, je suis voltige. Je fais de la gymnastique aussi, ça veut dire de l'entraînement. Sinon, qu'est-ce que je fais? Je voyage beaucoup, j'adore voyager. J'ai fait des voyages avec des amis. Puis, je sais plus quoi dire. Bonjour, je m'appelle Julie Terrien. Je suis étudiante en génie géologique à l'Université Laval. J'ai 24 ans. Ma voiture préférée, c'est une Toyota Celica GTS. Je fais du motocross. Je fais du cheerleading aussi par moment. J'aimerais devenir ingénieur géologue, faire l'analyse des risques naturels dans les glissements de terrain. J'aime beaucoup voyager. J'étais allée au Venezuela pendant 1 mois. Je suis allée dans l'Ouest dernièrement pour l'école et je suis rendue ici au salon d'autosport. C'est vraiment le fun. Oui, c'est ma première fois. Et c'est une vraie belle expérience, je vous le souhaite.